warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para asatidz, para guru ngaji, para hadirin undangan dari calon pengurus PAR sareng pengurus ranting NU Pancor sè bhâkal èlantik. Tak lupa juga yang terhormat pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gayam dari unsur Suriah maupun Tanfidziyah. Yang terhormat dari Forum Koordinasi Pimpinan Kecamatan Gayam, sè bhâdhân kaulâ hormati juga sadhâjâ para penghadir, baik muslimin sareng muslimat sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama-tama, patut kiranya kita senantiasa memanjatkan rasa puja puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Sè aropa'aghi memberikan bentuk pan-saponapan nikmat, baik nikmat sehat jasmani sareng rohani, nikmat sempat, nikmat ghâtè atas semua yang tergerak dan bergerak hadir menuju acara pelantikan pengurus ranting NU Pancor sareng pengurus anak ranting NU se-Dhisa Pancor. Shalawat serta salam semoga tetap tercurah limpahkan keharibaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita semua, menuntun kita semua dari alam kebodohan menuju alam yang terang benderang penuh dengan cahaya ilmu pengetahuan. Hadirin yang berbahagia, bertepatan pada tanggal 28 Desember tahun 2025, khususnya bertepatan di tanggal 8 Rajab. Pada saat ini, di aula Ranting NU Pancor akan dilaksanakan beberapa rangkaian kegiatan. Yang pertama, èngghi ka'dinto pembukaan. Yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Dilangsungkan juga dengan sholawat Badar. Yang ketiga, menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya dan Jalal Wathon. Acara yang keempat, yaitu sambutan-sambutan. Acara inti, prosesi pelantikan pengurus ranting NU Pancor beserta pengurus anak ranting NU se-Dhisa Pancor. Acara yang kelima, tausiah. Untuk mempersingkat waktu, memasuki acara yang pertama, èngghi ka'dinto pembukaan. Sè bhâdhi èseppowè langsung sareng sè molja Kè Abdullah Khalid, bâkto sareng tempat abdhina ngator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadrati Nabiyina wa Syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, ahli baitihi wa ala jami'i tabi'in. Khususan arwahi abaihi wa ikhwanihi wal anbiya wal mursalin, wa syuhada wa sholihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal muqarrabin, Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Azrail, hamalatil arsy alaihimus salatu wassalam. Khususan jami'i awliya Illahi ta'ala sholihin, khususan Sultanul Auliya Al-Rabbani Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, khususan awliya bilad, biladina. Wa li masyayikhina wa masyayikh masyayikhina wa mursyidina wa ustadzina wa ustadz ustadzina al-akhyar Muhammad. Tsumma khususan ila jami'i ulama'i ahli sunnah wal jamaah, akhassul khusus muassisin Nahdlatul Ulama, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Annallaha yuqaddisu arwahahum, afada alaina wa auladina wa alal muslimina wal muslimat min barakatihim wa asrarihim wa sa'adatihim wa futuhatihim ma yus'iduna wa iyyahum fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah yang kedua, ngèrèng kita misalnya nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar samoga bâdâna pelantikan dari pengurus ranting sampai ka pengurus PAN se-Desa Pancur ka'dinto, moga-moga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana semangat, bân èparèngana kekuatan kaangghuy aladhini bâ'-abâ'ân, termasuk warga kita sekalian sè bâdâ neng è Desa Pancur panèka. Moga-moga sadhâjâna èparèngana kasalameddhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ala niyatil qabul wa tamami kulli su'ul wa naili kulli ma'mul wa daf'i kulli balaya wal amrad wa masaiba wa fitanin wa syurur, wa ala niyati izdiyadi mahabbati fillahi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Menginjak acara yang kedua, èngghi ka'dinto pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran dilangsungkan dengan pembacaan sholawat Badar. Èngghi ka'dinto oleh bâdâ mennang bâkto sareng tempat ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. ولتكن منكم أمة يدعو إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن ظلمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Demikian pembacaan ayat suci Al-Quran beserta sholawat bedan. Semoga kita semua selalu dalam petunjuk dan perlindungan-Nya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Memasuki acara yang ketiga, menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya dan Nalul Wathon kepada yang bertugas, Ibunda Muslimah, NU Ranting Pancor. Kepada yang bertugas, dipersilakan. Hadirin dimohon berdiri. Hadirin dimohon berdiri. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Aku berdiri dalam ibuku. Indonesia bangsaku, bangsa dan tanah airku. Mari kita bersatu, Indonesia. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان إن هتوت عن الوطن. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان إن هتوت عن الوطن. Indonesia بلادي، أنت عنوان الفخامة. كل من يأتيك يوما طامحا يلقى هماما. كل من يأتيك يوما طامحا يلقى هماما. Pusaka hati, wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan harapkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku, pusaka hati, wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan harapkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. يا للوطن، يا للوطن، حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان إن هتوت عن الوطن. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. Hubbul watan minal iman, wa la takun minal hirman. Inhadu anil watan. Indonesia biladi, anta unwanu fahama, kullu man ya'tika yauman qabihan yalqa imama, kullu man ya'tika yauman qabihan yalqa imama. Hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan kalah nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Pusaka hati, wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan kalah nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Hadirin dimohon duduk kembali. Memasuki acara yang keempat, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yang akan disampaikan oleh Ketua Tanfidziyah Ranting NU Pancor. Kepada beliau, waktu dan tempat dihaturkan. United. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil ijtihadin wal istiqamah wa nahana anit tafarruqi wal khusumah. Wassalatu wassalamu ala nabiyir rahmah, Sayyidina Muhammadin syafi'il ummah, wa ala alihi wa ashabihi wa itba'ihi ila yaumil qiyamah. Wa qala aidan, Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita'i was shaif. Falya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Hadratil murabbi wa maulaya, hadratal mukarramin, al-alim, al-ulama, wabil khusus salèrana sè molja Kiai Haji Abdurrahman Saham sebagai Suriah Nahdlatul Ulama Majelis Wakil Cabang Kecamatan Gayam, sè bhâdhân kaulâ sangat ta'zimi. Tahinal kiram, Ketua tanfidziyah, èngghi ka'dinto salèrana sè molja Doktorandus Samsul Ma'arif sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè molja Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Pancor, èngghi ka'dinto salèrana Al Ustadz Junaidi sè bhâdhân kaulâ sanget ta'zimi. Pengurus jajaran tanfidziyah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pengurus Badan Otonom Ranting Nahdlatul Ulama sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para pengurus ana' ranting se-Ranting Pancor sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân salèrana, jhughân sè molja èngghi ka'dinto lembaga, baik pendidikan atau LTM, Lazisnu, ekonomi, sareng laènnèpon sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kong-langkong jhughân pengurus merangkap panitia pelaksana pelantikan Nahdlatul Ulama se-Ranting Pancor beserta pengurus ana' Ranting Pancor. Marilah kita panjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto hadir dâ' ka'dinto dalam keadaan sehat wal afiat, dalam rangka èngghi ka'dinto pelantikan pengurus ranting beserta pengurus ana' ranting se-Ranting Pancor ka'dinto. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kèngèng ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè kedua kalèpon, bhâdhân kaulâ ngèrèng sareng panjhennengngan panjatkan pabânnya' maca shalawat dâ' ka junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan mangkèn ka'dinto hadir èngghi ka'dinto kaangghuy namennaghi niyadan. Namen niyat bahwa bhâdhân kaulâ akompol è ka'dinto semata-mata untuk mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân syafaat dari junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto sè bhâdhi èlantik èngghi ka'dinto merupakan suatu amanah sè sanget berat, tanabâ sè sanget besar. Mongghu bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, karena amanah ka'dinto akan diminta pertanggungan jawab kelak di alam akhirat. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dalam pelantikan baik dari kepengurusan ka'dinto, bukan bhâdhân kaulâ ka'dinto mencari ponapa, mencari nama, terro èkoacana katowa dalam NU ka'dinto, namong bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto semata-mata kaangghuy mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor syafaat dari junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuèpon masyayikh èngghi ka'dinto salèrana perintis Nahdlatul Ulama èngghi ka'dinto, sapa orèng sè bisa ngurusi NU? Dhâbuèpon kadhi ka'dinto. Sapa orèng sè bisa ngurusi NU, maka orèng jârèya bhâdhi nyangghep orèng jârèya santrè sèngko'. Nyangghep santrèna Kè Hasyim Asy'ari. Manabi bhâdhân kaulâ nyangghep santrè, santrè ka'dinto akan didoakan sareng Kè Hasyim ka'dinto kaangghuy ngaollè husnul khatimah, bukan hanya bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, bahkan na' poto sareng keturunanèpon akan mendapat husnul khatimah, bârâka'èpon du'a Kè Hasyim Asy'ari. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ enga' ka dhâbuèpon ghuru bhâdhân kaulâ Kè Sarkawi, èngghi ka'dinto è Pamekasan. Bâ'na bâdâ dâri masarakat, bâdâ di tengnga-tengnga masarakat, jangan merasa bâ'na rè èkabhuto bân NU. Tapè bâ'na harus bhuto dâ' ka NU. Berarti bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto jangan tanya, "Engko' èberri'ana apa bân NU?" Karena pernah bhâdhân kaulâ ka'dinto safari Ramadan neng è sèttong kennang ka'dinto, safari Ramadan ka'dinto ponapa? Atanya, "Aberri' apa? Aberri' bantuan NU." Pernah ka'dinto. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, namong kaulâ harus tanya pada diri sendiri. Engko' aberri' apa ka NU? Jadi, bhâdhân kaulâ ka'dinto kaangghuy ajâgâ warisan-warisan para masyayikh, para ulama, kaangghuy negghâ'aghi, negghâsaghi ajaran ahli sunnah wal jamaah. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, khususèpon neng kepengurusan ranting ka'dinto, ranting ka'dinto merupakan kepengurusan garda yang paling depan sè berhadapan langsung sareng masyarakat. Maka dâri ka'dinto, kadhi ponapa di tengah-tengah masyarakat ka'dinto sè kaangghuy menegaskan ajaran dan keyakinan ponapa sè ampon èbhâkta sareng para masyayikh sè ampon èwarisaghi ka'dinto sè parlo èjâgâ sareng mongghu bhâdhân kaulâ. Para salèra, para ajunan sadhâjâ, tantona panjhennengngan ka'dinto ampon ngaonèngè kabâdâ'ân, baik neng è PB ka'dinto mangkèn ghâridhu, mangkèn ghâridhu. Namong bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan tinggal pon manabi sè è ka'dissa' ghâridhu, tapè manabi neng è ranting Pancor ka'dinto mandhâr ta' sampèya bisa ghâridhu. Pon noro' sè teppa'. Ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, berarti neng è ranting ka'dinto jangan bertanya, dhâddhi bhâdhân kaulâ ka'dinto dalam pengabdian ngèrèng paèhlas dalam pertanyaan, dalam mengabdi dâ' ka tengnga-tengnga masyarakat. Kalau bisa, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, lembaga-lembaga kepengurusan ka'dinto neng è ranting Pancor, kadhi ponapa sè bisa abangkit, sè bisa aberjalan, sè bisa sergap, tanabâ sè bisa aponapa nyamana, gercep, gerak cepet, ka'dinto. Dhâddhi, pan-ponapan sè ampon terjadi, ponapa sè ampon diinginkan, sè bâdâ kemaslahatan umat, kebaikan kepada umat, artèpon jhâ' pem-malempem, kodhu bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto tegas dan terlaksana. Hadirin sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, kadhi ponapa pengurus ranting beserta pengurus ana' ranting ka'dinto pakompakaghi. Bâdâ ponapa informasi ngèrèng èso'ona kaangghuy kompak tanabâ hadir. Niyattaghi panjhennengngan ka'dinto aladhinè NU. Hadir dâ' ka ranting ka'dinto, paèhlas. Insyaallah bhâdhân kaulâ ka'dinto ngaollè du'aèpon Kè Hasyim Asy'ari sebagai pendiri Nahdlatul Ulama dan para masyayikh-masyayikh sè laèn ka'dinto. Hadirin sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, bhâdhân kaulâ yang kedua, banyak terima kasih, terutama dâ' ka panitia sampon terlaksana ka'dinto, ponapa ka'dinto pengambilan dana dari para salèra, dari para ajunan sadhâjâ, baik dari pengurus ranting sareng eppar ka'dinto, ampon bânnya' bhântowanèpon, sehingga kalabân bhântowanna para salèra, para ajunan ka'dinto bisa terlaksana tanabâ terwujud akadhi ka'dinto dalam pelaksanaan pelantikan ka'dinto. Samoga ponapa dedikasi tanabâ gerakanèpon para salèra, para ajunan ka'dinto èbâlessa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè rezeki, èparèngè ghâmpang usaha, terutama husnul khatimah. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sè terakhir, ka'dinto lembaga, Lazisnu, lembaga èngghi, lembaga Lazisnu ka'dinto. Ka'dinto membuat kalender. Mènta polè NU. Manabi bânnè panjhennengngan dhu pasèra kan, ghi? Dhâddhi ka'dinto kalender. Èso'na par ka'dinto bisa, ka'dinto bisa mencairkan 20 bighi' palèng sakonè', ponapa polè lebbi, korang messèna polè. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy pelaksanaan, terutama pelaksanaan pembangunan dâri ka'dinto. Pembangunan mangkèn ka'dinto ampon lastarè èghârâp nè'-sakonè' jeddhing, 60% ampon lastarè untuk melanjutkan mamarè ka'dinto. Maka dâri ka'dinto, ranting ampon berusaha dâri pan-bârâmpan lembaga sè akan diusahakan, termasuk kepemilikan yang sudah dimiliki oleh ranting ka'dinto, ka'dinto. Mohon dukungan dan doaèpon, samoga terlaksana sadhâjâ ka'dinto. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, saèngghâna ka'dinto, jhâ' saponapa dhâggi' arghâèpon, la, dâri par ka'dinto juga nanti akan dapat juga hasil dâri penjualanèpon. Nyo'ona karidhâanèpon kaangghuy memperjuangkan ka'dinto, ghi. Salaèn dâri ka'dinto, ngèrèng sè terakhir, pengurus ranting ka'dinto kadhi ponapa membentuk generasi, terutama generasi Ansor dan juga ka'dinto, apa, Fatayat, IPNU dan IPPNU kadhi ponapa sè bisa abangkit tan abâjâghâ, terutama dâ' ka pengurus Majelis Wakil Cabang Kecamatan Gayam, sehingga tidak kalah saing dengan gerakan-gerakan yang lain ka'dinto. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong èsampayaghi. Untuk sambutan yang kedua, èngghi ka'dinto dâri Ketua Tanfidziyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gayam, kepada beliau yang terhormat Al Ustaz Doktorandus Samsul Ma'arif, bâkto sareng tempat èyatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-Mukarramun, para masyayikh, para kiai, sè molja Rais Syuriah beserta Wakil Khatib Syuriah MWCNU Gayam, salèra'èpon Kiai Haji Abdurrahman Saham, sareng beliau Al Ustaz Nur Saleh. Oh, èngghi. Wakil Syuriah, beliau salèra'èpon Kiai Abdullah Khalid. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi salèra'èpon Rais Syuriah terpilih Ranting NU Pancor beserta jajaranèpon. Akhina fillah, Ketua Tanfidz beserta strukturèpon, salèra'èpon Rakanda Al Ustaz Haji Samsul Arifin, pengurus lembaga Banom, ta' katèngghâlân Muslimat Ranting NU Pancor, Sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ca-kanca pengurus anak ranting dari jajaran Syuriah sareng Tanfidziyah, sè samoghâ para ajunan salèra sadhâjâ tetap anyo'on dâ' ka Allah kaangghuy menanamkan semangat kita bersama, khidmah dâ' ka Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ta' katinggalan sahabat Ansor Majelis Wakil Cabang NU Gajam, sahabat Zaini beserta anggotaèpon sè hadir. Syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan salèra sadhâjâ kaparèngan kanè'matan semangat, kanè'matan sehat, saèngghâna kalabân iradatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan apol-kompol neng è tempat sè insyaallah molja ka'dinto, Aula Ranting NU Pancor, è dâlem rangka èngghi ka'dinto pelantikan pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Pancor dan pengurus anak ranting NU se-Ranting NU Pancor masa khidmat 2025-2030, tertanggal 27 Desember 2025. Shalatuhu wa salamuhu ala sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para salèra sè molja, ghellâ' salèrana Qori Gung Toto nèka ada tiga hal sè sempat bhâdhân kaulâ merekam. Yang pertama, kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan menjadi pengajak untuk kebaikan. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Yang kedua, bagaimana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kaangghuy menyuruh. Napa, napa? Bhunten, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf." Menyuruh ka'dinto kebaikannya yang lebih dalam polè dari kebaikan. Dhâddhi, kaangghuy nyoro kabhâghusân nèka kan tentang wasla sudeng mareteng kan, ya. Mon ngajhâk bâk kodhu ora, kok ngajhâk bhâghus, sombhângan NU, kodhu nèka. Pokokna kodhu sombhângan, kan, ya. Tapè mon pon kaangghuy masjid, jhâ' thak-senthak, ta' berri', kan. Ayo, kana', arèya santunan NU abâdâ. Ya. Nèka kodhu alos, kan, ya. Tapè kaangghuy bergerak, ngallèya bhâta, ngangko'a kaju, nèka kodhu mathathagghâ koro bânnè ghighir, tapè mengajak untuk semangat. Yang ketiga, bagaimana kita menjadi perangkat-perangkat dari jam'iyah nèka, "Wan nahuna 'anil munkar." Dhâddhi ngabâssaghi kaulâ èkarassa sebagai pengurus MWC nèka bâk malèncèng, maka panjhennengngan andi' katugas, kawâjibhân kaangghuy maèngan. Para ajunan sè lerres sè molja, banyak kisah, banyak statement, banyak kalam hikmah dari para ulama kita. Bahkan dari guru-guru kita, dari masing-masing pondhuk kaulâ bân panjhennengngan. Bhâdhân kaulâ waktu mengikuti kemarin konferensi cabang, dhâbuna Ki Ridwan sè nyipta'aghi lambangnga NU kassa', adhâbu, "Kalian yang mengurusi NU itu jangan takut tidak makan." Jangan takut tidak makan. Mon bâ'na, jadi kalimat Madhurâna, mon bâ'na ta' nemmo sè èkakana. Kalimat selanjutnya, bâ'na entarè tang kobhurân, ghudhek tang paèsan. Nèka terekam baik neng anona kaulâ. Sebagaimana beliau, Rais Syuriah Ranting NU Pancor, Di sekitaran tahun 2008, bahkan jauh sebelumnya, di sekitar tahun 2000 sering menyampaikan, "Haitsuma tastaqim, yuqaddiru lakallahu najahan." Lah, kaulâ mangkèn bân panjhennengngan, ca'èpon sè ghellâ' bânnè èlamar NU saèstona kaulâ bân panjhennengngan. Kita yang melamar ke NU. Jhâ' sènga' bâdâ pendaftaranna dhâddhi ketua NU, pas gajina rajâ, ghuru. Mè' sajân ghântè rebbhu'. Sajân ghântè rebbhu'. Insyaallah, manabi kaulâ bân panjhennengngan nèka ajhek ca'na orèng Jhâbâ, istiqomah ca'na bhâsa Arabbhâ, konsisten ca'na bhâsa Indonesiana. Mon ca'na Madhurâna napa? Jhek-jhek, ghi. Jhek-jhek. Mato. Ongghuwân ongghu, oton kaulâ nèka neng NU. Insyaallah, kaulâ belum pernah ngèdhing carètana pengurus NU nèka mengeluh. Palèng yang dikeluhkan nèka bilâ bâdâ'â pertemuan bulanan. Sè hadir sè ghun pagghun. Selamat datang beliau, Mustasyar NU, Majelis Wakil Cabang NU Kecamatan Kejem. Semoga beliau tetap diparingi kesehatan, lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para salèra sè molja, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, dhân kaulâ ngajhâk dâ' ka para ajunan salèra sadhâjâ, sè partama, kaulâ kodhu yakin berkhidmat di NU. Nèka adalah modal utama kaulâ bân panjhennengngan. Yakin dâ' ka para muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ca'èpon dhâbuna pengurus Ki Ahsanul Haq kemarin, neng è konferensi cabang nèka adhâbu, ma' cè' ghâtèna, ma' cè' endâ'na dhâddhi pengurus NU, jhâ' ta' ollè bâjârân. Tapè nèka adalah orang-orang yang memang menjadi pilihan. Walaupun ada keterpaksaan. Jhâ' ta' nemmo polè, pon. Sè ghun pagghun, ternyata, tapè bâdâ wajah-wajah baru nèka. Bâdâ wajah-wajah baru. Terus yang kedua, ca'èpon sè Pa' Ketua ghellâ', kaulâ bân panjhennengngan konsolidasi, koordinasi, abâk-rembâk, kompak nèka kodhu, pon. Bâdâ pan-ponapan arembhâk. Terus, saterrossèpon loyalitas kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka jam'iyah. Artèna, kaulâ yakin manabi panjhennengngan 5.000 sabulân, bentuk loyalitas kita lah kepada jam'iyah sebagai bahan bakar organisasi nèka mangkèn napa? Dana. Sanajjhân kita berharka bergerak, tapè ta' andi' bensin, maka sepeda motor itu tidak akan jalan. Begitu juga jam'iyah kita. Salah satu contoh, kalau kita melihat NU di luar Sepudi, begitu mereka bergerak kaangghuy makompol sè anyama KOIN, è Banyuwangi nèka bâdâ nyamana Dhisa Badian. È kassa' sampè' mon maso' ka anu, kampong NU, kampong NU. È kassa' SD-na sèttong, Pak. SDN-na nèka sèttong. Laènna ghân MI, sobung anu, RA, andi'na NU kabbhi. Termasuk Shalawat Badar tadi yang dikumandangkan, nèka lahirnya di Pakistaji, è Banyuwangi, è kabupaten apa, Kecamatan Kabat, è kassa' nèka jhughân SD-na sèttong. SD-na sèttong, laènna ghânèka MI, andi'na NU, pas MTS bân Aliyah. Tempat lahirnya Shalawat Badar. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng, bâdâ pan-ponapan kodhu kompak, pokokna kompak di dalam kebaikan. Èngghi mon kaulâ non-nyalènon, pon jhâ' kompak. Pak Samsul, Pak Haji Samsul non-nyalènon jhâ' kompak. Tapè kaangghuy kebaikan, marilah kita kompak. Para salèra sè molja, yang terakhir, kaulâ nyo'on dâ' ka para ajunan salèra sadhâjâ, setiap program yang ada, Nèka kaangghuy kita dukung. Ompamana ranting NU andi' program, maka MWC jhughân wajib adukung. Saka'dinto MWC jhughân punya program, kaulâ mohon dari PAR sampai ka ranting jhughân mendukung. Di antara program yang sudah kita jalankan kemarin adalah sunatan massal. Sunatan massal. Nèka kaulâ nyo'ona ka panjhennengngan. Insyaallah di Muharram depan target kita 100 anak. Mungkin untuk Pancor ada pengecualian. Mungkin dari setiap ranting itu tujuh, maka untuk Pancor bisa 15 anak. Dari saking lebar ini kan. Lah nèka kaulâ nyo'ona dukunganna panjhennengngan di setiap program yang Beri ada. Memo. Termasuk juga programna negara, kaulâ bân panjhennengngan ikut andil mengambil bagian di dalamnya. Dan alhamdulillah, ranting NU Pancor nèka memang dari dulu menjadi penggerak, penggagas utama dan pertama di setiap event bâdâna napa, Musra, termasuk dengan pelantikannya malem mangkèn. Anèka, Pak, sè laèn kemarin terro lèya SK, kasanggu bisa noro' konferensi, punya suara, ternyata tidak punya. Ampon mènta ghârebbhâghi lembaranna, tinggal ngisi kalabân ètolès, èghâbâyâghi sareng sekretaris. Bahkan diantar, Pak, ka masing-masing ranting nèka. Èterraghi ka masing-masing ranting. Tapi yang ada sampai detik ini baru Pancor, ya, Pak Saleh? Pak Saleh, halo. Buru Pancor ini. Sè ollè, sè berkasnya lengkap. Buru Pancor, Pak. Padahal di setiap Lailatul Ijtima, kaulâ ampon mator, bahkan kaulâ nèka nitènè. Ngessè'è berkas kassa' Prambanan, è Gendheng, termasuk di Kaluang, Karang Tengah. Nèka kita yang juga ikut membantu ngisi. Sampai mangkèn sobung ngèrèm. Lah nèka. Kaulâ kadhâng apèkkèr jhughân, kodhu bârâmma sè. Hah? Sobung. Bâdâ. Kodhu bârâmma jhâ' kaulâ nèka. Sholawat Nahdiyah. Padahal mènta anu, Pancor nèka aktif. Èngghi jhâ' pon andi' anu, filenya nyaman ka nèsa, pon. Alhamdulillah. Lah, langkah nèka sebenarnya yang perlu ditiru oleh teman-teman ranting yang lain. Terus, saterrossèpon, kita nèka kemarin Pak Sekretaris bâdâ napa nyamana KPW, Guru? Pendataan ngghi, noro' rapat ka wilayah Nahdlatul Ulama kaangghuy mendata warga lengkap ghânèka, pon. Bâdâna pas bilâ ghânèka warga kita, èkasanggu BLT, èkasanggu napa, Guru? Musalla, masjid, lembaga, nèka kodhu bâdâ logona NU. Kodhu berlogo NU. Sè terakhir, alhamdulillah, kita kemarin dilamar oleh nèka. Makana aèng sampèyan nèka mangkèn. Dan kemarin juga sempat kami, ya, kami nèka sempat dianggap diprotes. Karena ranting NU Pancor sempat mabâdâ pertemuan, aèngnga ta' monyè nèka polana. Kaulâ mator. Kita memang delima, Pak. Kaulâ delima. Dilematis ka kaulâ. Kaulâ alumni Sokaraja, ada P2 S2. Pak Zaini Ansor, ada Norja. Yang Wali Songo, Pak Asis, ada Furota. Yang ikhwannya Kiai Fadal, ada Umbul. Tapè èngghi jhâ' dina pon nèka. Karena nèka ampon, nah, kita hanya nerima bersih, Pak, nèka. Sesuai dengan MoU yang ada. Jadi, kaulâ nyo'ona, èngghi mon bâdâ event, pasrah lah, karo NU. Ta' NU ollè nganggo anu. Èngghi padâ kala, ora. Aset bellè, Furoto bellè, Umbul bellè, P2 S2 bellè, Norja bâdâ. Padâ bâdâ, ora. Mon teng-mateng, kaulâ ghighiri Iksas. Mon Pak Zaini teng-mateng, ghighiri Fossas kan ya. Lah, ini kan dilematis bagi kita memang. Lah, mèla dâri ka'dinto ngèrèng, moga-moga MoU yang sudah jalan, dan alhamdulillah kemarin dari lembaga ekonomi ampon melaporkan tentang SHU-nya sebesar 500.000 bersih dari 1.200 kardus. Karena per kardus lembaga ekonomi nèka ollè 800 dan kita di MWC ollè 200 per kardus. Berarti mon 1.000 nèka kan apa? 200.000 nggih. 200.000. Mudah-mudahan MoU nèka terus berkelanjutan dan sampai pengurus yang akan datang. Sampai pengurus yang akan datang. Mungkin saka'dinto sè bisa dhân kaulâ nyampèyaghi. Sekali lagi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan tetap semangat, tetap ongghuwân-ongghu kaangghuy ngaladhinè Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Yang terakhir sekali, marilah kita doakan sesepuh kita, Kiai Maswi Ali Kasim, lagi diuji oleh Allah dengan sakit. Mudah-mudahan diberi kesembuhan, diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kita doakan zuriyah MWCNU Nonggunong, Ustadz Hasanuddin, meninggal dunia. Mudah-mudahan husnul khotimah ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Rahmatullahi alaihim. Dâ' ka Ustadz Hasan, dâ' ka Kiai Maswi Ali Kasim, moga-moga èpabârâs. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir sekali, kita juga kemarin konferensi dikenakan i'anah sebesar per orang 100.000. Di nèka, sanapa nèka? Pelantikan. Repat napa? 50 ngghi. Pengurus ngghi. Oh, langsung pengurus. Ngghi, moga-moga dighântèyana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal afu minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong kaangghuy secara seremonial membuka pelatihan dari MWC. Sebelum pembaiatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'du. Hadratul kiram, sadhâjâpon Kiai Haji Ahmad Murtadha, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Para jajaran pengurus MWC Nahdlatul Ulama Kajam, saè dhâri Syuriah jhughân Tanfidziyah. Sè molja Rais Syuriah Ranting Pancor sareng jajaranèpon, sè molja Ketua Tanfidziyah Ranting Pancor, sareng jhughân Syuriah sareng Tanfidziyah kelompok ana' ranting sadhisa Pancor sè sanget bhâdhân kaulâ cintai sareng bhâdhân kaulâ hormati. Para ajunan, dhân kaulâ selaku rais nerrossaghi pan-ponapan sè ampon èghârissaghi Kiai Haji Ahmad Murtadha neng è periode-periode sè ampon tapongkor sekitar kurang langkong mulai taon 92 otabâ mulai taon 90, mulai saat adhinggâllâ Kiai Ahyar ka ghi' buru ka 2004, ya, 2004, 2003. Nah, sekitar ghi' kurang langkong 34 taon otabâ 35 taon. Para ajunan dhân kaulâ sè èpadhâpa'a nangèng sèttong pessen sareng wasiat dhâri Haji Ahmad Samsul Arifin selaku mediator berdirinya Nahdlatul Ulama. Kalerressan dhân kaulâ ghi' nyantrè jhughân è kassa' sakèng nakal meller bân kacapo' ka muktamar sareng Munas è Sokaraja, muktamar ka-27. Bân alhamdulillah, kaulâ jhughân termasuk panitia, wakil ketua dari akomodasi, masiap jeddhing ghâbâyân, tekana bâddhâna enga dari drum, masiap hambal, bantal, kamar-kamar para peserta, para masyayikh, para kiai sa-Indonesia. Para ajunan, napa'an ghânèka wasiatta Kè As'ad? Kita alakowa napa'a bhâi, ibâdâ'â napa'a bhâi, kong-langkong ngaladhinè otabâ ngabdi neng NU panèka tello'. Sèttong, kodhu jujur. Kodhu jujur. Nomor dua, giat, rajin, giat. Nomor tello', ikhlas karena Allah. Ghânèka pon. Jârèya sapa bhâi ghi' mon Kè As'ad dhâddhi pengurus NU, pokok ghânèka èpennoè. Pokok ghânèka èpennoè. Kèng mon kakorangan, kalaparan, tabu' Kè As'ad, engko' tuntut ka Pangèran la. Engko' tuntut la. Nèka dhâbuna Kè As'ad persis ka kaulâ-kaulâ sareng para ca-kanca. Bâkto ka'dinto adhâbu langsung saka'dinto, dhâddhi titik ghânèka pon. Bânnya' mangkèn orèng korang jujur. Kasempadhân dhâddhi pengurus kadhâng pèt-ngopèt, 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 ta' èrassa. Enana, elladdhâ kita dhâddhi pengurus NU, kong-langkong sè dhâddhi bendahara, anèka bilâ pon bâdâ sombhângan napa-napa, ta' ètemmo cateddhânna, pas. Ta' ètemmo obussa. Anèka jherrâ nèka NU. Ta' bisa, ten, mon pon la ta' jujur. Anèka mangkana sabâ' è adâ' jujur nèka. Jujur nèka artèna ta' korupsi, ta' macem-macem, pon. Kèng mon ta' anu, pasti dijamin, pon. Yakin pasti dijamin. Kèng ta' rèpot, ten. Napa bhâi ta' rèpot, ten? Èpamangghi bhâi sareng Allah. Kalabân du'ana para muassis, du'ana para wali songo, du'ana para tabi'in, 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 sampè' ka para sahabat, sampè' asampong dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto, atas sadhâjâ kakorangan dan kaulâ nyo'on sapora. Dan kaulâ kabubuwân kaangghuy, anu, abai'at. Kabubuwân abai'at, ya. Dhâggi' kan ghi' bâdâ tausiah dari Mustasar, dhâggi' tausiah nèka. Dhâggi' kaulâ abai'at. Torè, Pak Anu, nèka ta' osa manjeng-manjeng pon, ngghi. Ngghi, kita. Ngghi, ngghi. Percaya pon sè ngatur kan, ngghi, nèka. Ngghi. Ca'na penata acara. Ka'dinto secara seremonial dibuka, ka'dinto. Hah? Pak Haji buka. Nanti kan secara resmi dibuka, ka'dinto. Secara resmi ini kadhâggi'. Boleh lanjut, ya. Oke. Jadi, nèka acara pelantikan, kan? Kalabân pengaosan pembukaan, Bismillahirrahmanirrahim. Acara pelantikan pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Pancor sareng sadhâjâ pengurus ana' ranting, pengurus ana' ranting sa-dhisa ranting Dhisa Pancor, dan kaulâ nyatakan dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi noro' kabudayaan ghunangko. Ngghi, marè bismillah nèka ghunangko. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka, berarti enga' ka Pangèran bânnè èlopa. Mator sakalangkong èsabâjâ'aghi. Memasuki acara selanjutnya, èngghi ka'dinto prosesi pelantikan pengurus ranting NU Pancor, juga pengurus anak ranting NU Pancor. Namun sebelum dilaksanakan pembaiatan, dari yang bertugas untuk memanggil satu persatu dari pengurus yang sudah ditentukan. Kepada yang bertugas, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langsung disaos, dan kaulâ akan membacakan susunan pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Pancor beserta pengurus anak ranting se-Ranting Pancor. yang akan dibaiat setelah mendapatkan pengesahan pengurus ranting Nahdlatul Ulama Pancor dari pengurus cabang Kabupaten Sumenep, kemudian pengurus anak ranting Pancor setelah disahkan dan mendapatkan SK dari pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gayam. Beliau-beliau yang pertama di jajaran Suriah, Rois Al Ustadz Ahmad Junaidi, kepada beliau dimohon berdiri di depan. Ka'dinto. Iya, Pak. Kemudian Wakil Rois Al Ustadz Haji Mansuri, kepada beliau dimohon juga berdiri. Kemudian Wakil Rois Kiai Bunawi. Selanjutnya Wakil Rois Ustadz Samsul Huda. Selanjutnya Wakil Rois Ustadz Nur Hasan. Selanjutnya, Wakil Rais Zainur Rahman, Ustadz Zainur Rahman. Manabi sobung ka'dinto èstona ampon, non èdhi sobung yang ada tamu pon, diburu WA-nya ngaten kaulâ menerima. Kemudian Katib Al Ustadz Matawan, Wakil Katib Al Ustadz Junaidi. Di jajaran A'wan, yang pertama, Kiai Mas Ali Qasim, mohon izin karena beliau saat ini sakit. Yang kedua, Kiai Abdullah Farid. Yang ketiga, Kiai Masu. Yang keempat, Kiai Sanayu. Selanjutnya, yang kelima, Al Ustadz Sahnawi. Selanjutnya yang keenam, Al Ustadz Fadli. Selanjutnya dari jajaran Tanfidiyah, Ketua Bapak Haji Syamsul Arifin, S.Pd.I. Wakil Ketua Al Ustadz Fathur Rahman, Wakil Ketua Al Ustadz Samsuri, Wakil Ketua Bisri Rasidi, Wakil Ketua Al Ustadz Isman, Wakil Ketua Al Ustadz Imam Sudi, Sekretaris bhâdhân kaulâ dhibi', kemudian Wakil Sekretaris Ahmad Zaini Alum, Wakil Sekretaris Imam Azhari, Bendahara Saudara Ismail Huda, Wakil Bendahara Suryanto. Kemudian untuk pengurus empat, pengurus anak ranting se-Ranting Pancor berdiri di depan kursinya masing-masing. Yang pertama untuk Epar Kaladi Timur, dimohon berdiri. Yang kedua, Epar Kaladi Tengah, dimohon berdiri juga. Kemudian Kaladi Barat, kemudian Nangghâr Selatan, kemudian Nangghâr Utara. Sona berdiri. Lagi, kan di baiat. Kemudian Tokbung Barat. Untuk selanjutnya, èngghi ka'dinto Tokbung Timur. Selanjutnya, Epar Mangar Barat. Dan selanjutnya, Mangar Timur. Kemudian, Epar Sabungbung Barat. Epar Sabungbung Timur. Kemudian, Pancor Barat. Yang selanjutnya, Epar Pancor Timur. Untuk berikutnya, Epar Sabungbung Barat. Dan berikutnya, Epar Sabungbung Selatan, Epar, oh, Tanah Dalam Barat, èngghi. Kemudian PAR Tanah Celleng Selatan. Yang berikutnya PAR Tanah Celleng Timur. Selanjutnya PAR Wak Dua, dimohon berdiri. Punten, punten. Kemudian PAR Rokor Utara. Selanjutnya PAR Rokor Timur. Selanjutnya PAR Rokor Selatan. Dimohon berdiri juga. Kemudian PAR Rokor Tengah. Selanjutnya PAR Ceng Leceng Selatan. Berikutnya PAR Ceng Leceng Utara. Dan berikutnya yang terakhir PAR Ceng Leceng Tengah. Untuk lembaga juga dimohon untuk berdiri sadhâjâ untuk dibaiat. Atau saka'dinto dari bhâdhân kaulâ selaku sekretaris. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ghi, nèka untuk periode mangkèn, ghi. Terros terrang saos parlo èkaonèngè. Padâna Kè Abdullah Khalid nèka bâkkèl rais Syuriah MWC nèka. Kè Maswi, wakil rais Syuriah, bâdâ ya, wani pancor. Mon ghi' dhâddhi, anèka padahal Pancor nèka sangat padat dan napa ghi, tenaga sumber SDA-na, bânnè SDA, SDM luar biasa. Bânnya' Pancor nèka, bânnya'. Kaulâ tèkana ghâllu, tèkana ngeddhem napa, onèng pon sèra sè pantes, sè anu pon, sè dhâddhi bâkkèlla nèng rais, dhâddhi bâkkèlla nèng ketua tanfidz, bânnya'. Coma kaulâ heran polè, wa duwâ' mon ta' kalèro, parra sèttong. Ro'-koro' pa'-empa'. Nèka berbasis napa kaulâ ta' onèng nèka. Ghi, insyaallah dâ' bingkèng ngotemmo bilâ Lailatul Ihdiyah, mon kaulâ papuas pon atanya ka kaulâ mon masalah keorganisasian dengan NU. Bismillahirrahmanirrahim. Mulana nèka kaulâ kaadâ' maca bilâ bân andhâghi rèng-bhâreng, ya, bilâ rèng-bhâreng, noro' rèng-bhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Kama qala Allahu ta'ala fi suratin An-Nisa fi ayati 58. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Dhâddhi nèka ampon sesuai sareng kapasitas sah kemampuanna panjhennengngan sè ampon terpilih jadi pengurus. Nèka sampèyan sebagai ra'in, ra'in nèng è urusan rumah tangga otabâ kemasyarakatan biasa laèn bân nèng NU. Nèng NU nèka tanggung jawabnya luar biasa. Sabhâligghâ, mon teppa' ongghu-ongghu, tanggung jawab nèka ampon dhân kaulâ insyaallah nerrangngaghi dhâggi' bilâ Lailatul Ijtima. Kita bersama ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba. Wa bil Islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa bil Qur'ani imama wa dalila. Wa bi Nahdlatil Ulama'i jam'iyatan wa nizama. Wa bi Nahdlatil Ulama jam'iyatan wa nizama. Wa bi Nahdlatil Ulama jam'iyatan wa nizama. Wa bi Nahdlatil Ulama jam'iyatan wa nizama. Nèka kaulâ mangkèn, karè kaulâ jhâ' ta' osa toro'è. بايعتكم على السمع والطاعة بالجهاد على طريق نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله التي هي العليا بقيادة علماء أهل السنة والجماعة. Torè, sampèyan noro' bhunten kaulâ dhâggi'. Akhir. بايعت. بايعت. على السمع والطاعة. على السمع والطاعة. بالجهاد على طريق نهضة العلماء. بالجهاد على طريق نهضة العلماء. لإعلاء كلمة الله. لإعلاء كلمة الله. التي هي العليا. التي هي العليا. بقيادة علماء أهل السنة والجماعة. بقيادة أهل السنة والجماعة. Akhir polè, ghi. Kami, kami, selaku pengurus Ranting Nahdlatul Ulama, selaku pengurus Ranting Nahdlatul Ulama, sèpar laèn. Ya. Kami selaku pengurus anak ranting, kami selaku pengurus anak ranting, masa khidmat. Masa khidmat. Areng-sareng kabbhi bân sè ranting. Masa khidmat. Masa khidmat. 2025. 2025. Sampai 2030. Sampai 2030. Dengan penuh kesadaran. Dengan penuh kesadaran. Dan tanggung jawab. Dan tanggung jawab. Dengan ini. Dengan ini. Berikrar. Berikrar. Sebagai berikut. Sebagai berikut. Pertama. Pertama. Akan mengamalkan. Akan mengamalkan. Dan mempertahankan. Dan mempertahankan. Pancasila. Pancasila. Dan Undang-Undang Dasar 45. Dan Undang-Undang Dasar 45. Secara murni. Secara murni. Dan konsekuen. Dan konsekuen. Sehingga dapat menegakkan. Sehingga dapat menegakkan. Akidah Islam. Akidah Islam. Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahli Sunnah wal Jamaah. Serta patuh. Serta patuh. Pada anggaran dasar. Pada anggaran dasar. Dan anggaran rumah tangga. Dan anggaran rumah tangga. Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama. Kedua. Kedua. Akan melaksanakan tugas. Akan melaksanakan tugas. Dan kewajiban. Dan kewajiban. Sebagai pengurus ranting. Sebagai pengurus ranting. Dan pengurus anak ranting. Dan pengurus anak ranting. Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama. Se-Desa Pancor. Se-Desa Pancor. Masa khidmah. Masa khidmah. 2025. 2025. Sampai 2030. Sampai 2030. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Demi untuk kepentingan Nahdlatul Ulama. Demi untuk kepentingan Nahdlatul Ulama. Kepentingan umat Islam. Kepentingan umat Islam. Dan kepentingan masyarakat. Dan kepentingan masyarakat. Indonesia pada umumnya. Indonesia pada umumnya. Ketiga. Ketiga. Akan menyumbangkan tenaga. Akan menyumbangkan tenaga. Dan pikiran. Dan pikiran. Dalam rangka. Dalam rangka. Ikhtiar. Ikhtiar. Untuk membangun manusia seutuhnya. Untuk membangun manusia seutuhnya. Demi terwujudnya masyarakat. Demi terwujudnya masyarakat. Adil makmur. Adil makmur. Dan diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula. La haula. Wala quwwata. Wala quwwata. Illa billahil aliyil azim. Illa billahil aliyil azim. Pon. Tarèng pon. Hadirin dimohon duduk kembali. Salaman. Disampaikan selamat atas dilantiknya pengurus ranting NU Pancor dan pengurus anak ranting NU Pancor. Semoga dengan dilaksanakannya prosesi pelantikan ataupun pembaiatan semakin meningkatkan kegigihan, ketangguhan memegang amanah di masing-masing, di mana keberadaan pengurus ranting dan juga pengurus anak ranting. Untuk selanjutnya, memasuki acara yang keenam, tausiah. Tausiah yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Ahmad Murtadho selaku Mustasyar Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kayangan. Langsung ditutup dengan doa. Kepada beliau, waktu dan tempat dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamidan wa musalliyan, qalallahu ta'ala fi kitabihil karim, wa qul i'malu amalakum fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Para musyawirin segenap jajaran pengurus NU, baik Majelis Wakil Cabang, Ranting, dan Kesatuan Anak Ranting sewilayah Desa Pancor di semua tingkatan yang berbahagia. Menindaklanjuti yang disampaikan oleh Rais Syuriah, bahwa di NU kodhu jujur. Syekh Abdul Qadir Jailani ketika amit dâ' ebhuna untuk mencari ilmu, èngghi, maksodda mondhughâ, nèka sangona sedikit sobung obâng polè dâri ebhuna. Anggaplah sè ngamangkèn 1 juta. Sèttong dhâbuna ebhuna, "La takdzib, jangan engkau kècèk." Berangkat. Dâpa' ka jhâlân, ghânèka nompang neng è budi neng è trek, sè ngamangkèn neng è dong-odong ghâruwa. Abhâreng dhâghâng-dhâghâng. Para rabu, èngghi pas katemmo ka Al-Mukarramun rampok. Rampok. Nèka pon ollèna rampok, pon aghudhângan, pon berbulan-bulan di situ. Èrampok sadhâjâ bhâreng-bhâreng dhâghângan sè satrek, karè Syekh Abdul Qadir Jailani kadhibi'. "Sapa rèya?" "Kaulâ." "Andi' pèssè?" "Andi'." "Bârâmpa?" "1 juta." "È dimma?" "Bâdâ è kassa'." Kan biasana kan kodhu ngalèk. "Kemma?" "Anèka." Jhâ' la takdzib, jhâ' lècèk. Omangkèn Nabi Allah Yusuf nèka dhâddhiyâ rato, nèka èokom ghâllu. Mangkèn dhâddhi rato pas èokom. Ngghi. Ketua rampogghâ berpikir, "Amponna bhâreng-bhâreng èatorraghi. Bârâmma bâ'na ollè rampok?" "Bâdâ na'-kana'." Ètanya'aghi pèssèna èkabâlâ, jhâ' bâdâ kasanga èkabâlâ, jhâ' 10.000 èkabâlâ. Èpèkkèr, èpèkkèr, nèka mabâdâ rapat pleno. Mabâdâ muktamar. Sè rampok. Ayo, engko' ma' todus ka cacana na'-kana' jârowa. La pabâli. Èsarè pabâli. Obâng sè èkala' pora èpatodus ka cacana na'-kana'. Dhâddhi sadhâjâ malèng-malèng bân katowa rampok kabbhi menyerah. Anggaplah maso' Islam, menyerah nèka dâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Nèka ca'èpon Kè Sufyan ghânèka ghi' buru ngaghâ' dhâddhiyâ wali. Bellun. Pèra' sè ètegghu', la takdzib, jangan engkau carpak. Nah, gini. Lambâ' bendahara nèka neng Iman Rabi, di zaman ghâruwa, ghâruwa. Molaè ghi' zaman ghuru mangka budi. Pèssèna nèka pagghun ambung. Ngorok ta' bhâkal nèka Iman Rabi Masad. Bâdâ mangkèn catetanna neng è buku. Nèka bendahara. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, yang pertama. Yang kedua, ada seorang pengamat mengelilingi Indonesia nèka 2 taon. Anapa Indonesia nèka ma' aman? Padahal secara Indonesia, Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 serta Piagam Jakarta. Nah, kali, 2 taon. Èngghi bâdâ NU, bâdâ pasantrèn, bâdâ ghuru ngajhi, bâdâ kompolan-kompolan. Ghânèka. Neng luar negeri sebenarnya perang. Ta' ocoran bom ghâruwa, ca'na Miftah Farid, Ketua Muhammadiyah bagian anu, polè neng pidatona lambâ'. Èkaghâbâyâ madrasah 20 nèka, ora, ta' ngabit. Ta' ocolan, na, bilâ bom ghâruwa èocol, bilâ perang. Aghâli. Padahal Indonesia guna Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila. Dari Pancasila ini kan yang perumus termasuk Kè Wahid Hasyim. Para hadirin sadhâjâ sè padâ molja, Kè Zaini nèka pokol 3 bilâ la dinè' NU, nèka ghi' bâdâ neng è ghunong. Kè Zaini Mun'im, ètabbhâ du trek èobbhâr Bâlândhâ. Lastarè asakola neng è Mesir. Nèka Kè Zaini Mun'im. Ngghi. Nèka nompa' sapèda èngkol bân mata. Sè nahnu-nahnu, bilâ la dinè' ma' ngaronyo. Ngaronyo. Ngghi. Kè Zaini, Kè Wahab Hasbullah dâri Jombang ka Sorbhâjâ rapat NU nèka nètènè sapèda èngkol. Nèka Kè Wahab Hasbullah. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pernah èngghi Rais Syuriah Kediri, Kè Mahrus Ali, nèka mabâdâ rapat neng è Sorbhâjâ, nèka adhâbuwâghi ca'èpon Kè As'ad, arèya sakejjhâ' aghi' dâri bârâ' lao', sè bâdâ akan anu, bergerak PKI. Nèka ghi' ta' gèstok. Ngghi. Lha, Kè Mahrus Ali coma neng è kantor ghânèka, jhâ' ngamanèka, ngangghuy kapor tulis, èghâris, èghâris, nèka kalowar dâri rapat. Bisa kalowar. Tapè Kè Mahrus. Kè Mahrus Kediri. Nèka napa? Ujian-ujian Nahdlatul Ulama. È tempona Muktamar 84 di Sukorejo, nèka para rabu, Kyai As'ad ngutus seseorang nèka atapa neng è Sunan Ampel. Nèka pas rabu Kè Hasyim Asy'ari negghu' bendera NU nèka capo' bârât, capo' anyar. Ngghi. Nèka mangkèn para fana NU ghâridhu neng IPB. Ngghi. Ghâridhu mangkèn. Nèka ujianna Nahdlatul, mudah-mudahan di Pulau Sapudi, Nahdlatul Ulama nèka ajhâlân kalabân sebaik-baiknya. Kèngènga berkaddhâ NU sè jâgâ tangghâl 16 Rajab 1900, napa? 26 è taon anona nèka, ngaghâli. Karena lahir NU nèka neng è bulân Rajab. Taon 1926. Moga-moga kalabân do'ana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè serrèng èmaos è bulân mangkèn, "Barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan." Mon parlo kapuasaan polè. Nèka bulân atarang mangkèn. Mon ca'na ulama, bahasana bulân beristighfar, atarang. Dhâddhi mon mangkèn siap ghâli ta' dhâr-ghâlâdhârân è bulân Sya'ban. Soghâ. Mon mangkèn lèca' è bulân Sya'ban, padâna jeng-lajângan ta' nemmo angèn. È bulân puasa, bilâ èjâgâi, èolok atarawi, cekka'. Polana è bulân Rejjeb ta' ghi, nèka tora. Tora. Ngaghâli. Dhâddhi, torè pasèrèng maos du'ana Kanjeng Nabi, kan nèka bânnè ghâbâyân. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sèng ulama ghânggu nambâi, "Waghfir lana dzunubana." Ngaghâli. Mudah-mudahan pertemuan kali ini dalam rangka, napa, pelantikan ranting NU sewilayah Desa Pancor dan Kesatuan Anak Ranting sewilayah Desa Pancor nèka para rabu tetteppa ajhâlân sè saongghuna ngèrèng statuten, anggaran dasar Nahdlatul Ulama serta sesuai kalabân bai'at sè ampon èlastarèyaghi sareng para ranting. Bay'atu 'alas sam'ati wa tha'ati bi qiyadati ahli sunnati wal jamaah. Mudah-mudahan samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ selalu tetep kèngèng pertolongan Allah, hidayat, ma'unah, dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukses neng è dhâlem majhâlân Nahdlatul Ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Waghfir lana dzunubana wa hassil maqasidana. Allahumma ya arhamar rahimin, nas'aluka biwajhikal karim. Wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ya muhawwil ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al. Allahumma ya qadil hajat, ya kasyifal muhimmat, ya musahhilal umuri si'ab, ya munawwiradh dhulumat, ya dafi'al baliyat, ya syafil amrad, ya rafi'ad darajat, ya mujibad da'awat, ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sakanto. Wallahul muwaffiq ila aqwami wa asmat thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Demikianlah beberapa rangkaian acara dari awal dan sampai akhir. Semoga apa yang kita ikuti bersama, kita mendapatkan barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, selanjutnya daripada itu, kami selaku Master of Ceremony menyampaikan mohon maaf kurang lebihnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.